La pluie s'abattait sur les pavés de Montmartre comme une sentence divine. Et Célestin, trempé jusqu'aux os, sentit son cœur se briser avant même que les mots ne sortent de la bouche de Nicolas. « Tu n'es qu'un divertissement pour moi. Un caprice d'été. » avait-il murmuré d'une voix rauque, les yeux fuyant vers les lumières floues de la ville en bas. Et pourtant, ce soir-là, sous l'averse impitoyable, Nicolas le serrait contre lui avec une violence possessive qui contredisait tout. Ses lèvres effleurant l'oreille de Célestin comme pour implorer un pardon qu'il n'offrirait jamais. Célestin recula. Le souffle court. Ses cheveux noirs collés à son front pâle. Ils étaient là. Sur la colline sacrée des artistes, où Picasso avait jadis croqué des amours fugaces. Et où, ce soir, leur propre histoire se fissurait comme un tableau mal restauré. Paris. Cette ville de lumières éternelles semblait soudain un décor cruel pour leur drame, les cafés chics du quartier latin. Les promenades langoureuses le long de la Seine. Les nuits volées dans des appartements haussmanniens au plafond trop haut pour contenir leurs secrets. Célestin, avec ses 28 ans frais et son accent provençal qui trahissait ses racines marseillaises, avait cru trouver en Nicolas l'amour absolu. Ce feu qui consume sans détruire. Nicolas, 32 ans. Banquier ambitieux au regard d'acier et au sourire qui désarmait les cœurs les plus endurcis, l'avait attiré dans son orbite comme une planète errante vers un soleil trompeur. Tout avait commencé 3 mois plus tôt, lors d'une exposition au Louvre. Célestin, conservateur adjoint dans une petite galerie d'art contemporain du Marais, errait entre les statues antiques, fasciné par la courbe d'un torse masculin sculpté par le temps. Nicolas était apparu comme un mirage, costume sur mesure. Chemise entr'ouverte juste assez pour laisser deviner la ligne ferme de sa poitrine. Et un regard qui balayait la salle comme un conquérant. « Vous voyez en lui un amant ou un dieu ?» avait-il demandé à Célestin, désignant la statue avec un sourire en coin. Célestin avait rougi. Balbutié une réponse sur l'érotisme latent de l'art grec. Et Nicolas avait ri. Un rire chaud qui enveloppait comme une étreinte. De là, les dîners aux chandelles dans des bistrots cachés de Belleville. Les balades à vélo sous les platanes du boulevard Saint-Germain. Les confessions chuchotées dans l'ombre des alcôves du Palais Royal. Nicolas parlait de son enfance à Lyon. D'un père absent et d'une mère qu'il avait élevé dans l'ombre des cathédrales gothiques, instillant en lui un appétit insatiable pour la beauté éphémère. Célestin, orphelin de la mer, évoquait les embruns de la Méditerranée. Les marchés aux poissons où il avait appris à négocier non seulement des langoustines, mais aussi des rêves. Leur première nuit avait été un feu d'artifice, dans l'appartement de Nicolas, surplombant les toits de zinc de la butte aux cailles. Leur corps s'était entrelacé avec une urgence qui défiait les conventions. « Tu es à moi », avait soufflé Nicolas en traçant des lignes invisibles sur la peau de Célestin. Et ce « moi » avait résonné comme une promesse gravée dans le marbre. Mais les ombres s'étaient insinuées tôt. Nicolas, avec son emploi du temps dicté par les marchés financiers et ses soirées mondaines, traitait Célestin comme un secret bien gardé. Un bijou à porter lors des occasions choisies. Pas de label? Pas de chaîne? Insistait-il lors de leurs étreintes post-coïtales, sa main caressant distraitement le dos de Célestin. Célestin acquiesçait, le cœur serré, se convainquant que l'amour véritable fleurissait dans la liberté, non dans les cages dorées. Pourtant, au fil des semaines, les silences s'allongeaient, les appels se raréfiaient, et Célestin se surprenait à fixer son téléphone comme un prisonnier sa lucarne. Ce soir-là, sous la pluie de Montmartre, tout bascula.
Ils s'étaient retrouvés au Sacré-Cœur pour un pique-nique improvisé ou une bouteille de Bordeaux et des fromages affinés. Parce que Nicolas adorait ces rituels bourgeois qui masquaient son chaos intérieur. Mais au lieu de rire, les mots étaient tombés comme des pierres. J'ai un ami à te présenter, avait annoncé Nicolas d'un ton léger. Comme s'il offrait un billet pour un concert. Théo. Il est comme toi, sensible. Artiste. Vous vous entendrez à merveille. Célestin avait senti un froid l'envahir. Plus glacial que l'averse. Théo, ce nom évoquait déjà les murmures entendus lors d'une soirée arrosée. Où Nicolas avait trop bu et laissé échapper des confidences sur un ex-amant qui hantait encore ses nuits. Pourquoi, avait demandé Célestin. La voix tremblante. Nicolas avait haussé les épaules. Son imperméable luisant sous la lumière des réverbères. Parce que tu es. Un passe-temps charmant. Célestin. Quelque chose de léger. Et Théo? Il mérite mieux que des fragments. Les mots avaient frappé comme un coup de poignard. Précis et impitoyable. Célestin s'était levé d'un bond, renversant le vin rouge qui s'était répandu sur la nappe comme du sang versé. Un passe-temps? Après tout ça? Les nuits où tu me disais que j'étais ton oxygène. Ton refuge contre ce monde de requins en costard? Nicolas avait ri. Un rire amer qui sonnait faux. Ne dramatise pas. C'est Paris, on aime. On consume. On passe à autre chose. Mais alors que Célestin tournait les talons, descendant les marches glissantes vers la ville en contrebas, Nicolas l'avait rattrapé, le plaquant contre le muret. Attends. Ne pars pas comme ça. Sa voix était brisée. Ses mains tremblantes sur les épaules de Célestin. Et dans ce geste, Célestin avait vu la faille, la jalousie. Cette bête tapie qui rongeait Nicolas depuis qu'il avait vu Célestin rire avec un collègue à la galerie. Ou échanger un regard complice avec un visiteur lors d'une vernissage. Ils rentrèrent en silence. Le taxi les ballottant sur les boulevards embouteillés. L'appartement de Nicolas. Avec ses meubles design et ses vues panoramiques sur la tour Eiffel scintillante. Semblait soudain un mausolée. Célestin se déshabilla mécaniquement. L'eau chaude de la douche chassant le froid mais pas la douleur. Quand il émergea, enveloppé dans une serviette, Nicolas l'attendait. Assis sur le bord du lit. Un verre de whisky à la main. Je suis désolé, murmura-t-il. Les yeux rougis. C'est que... Théo. Il me rappelle toi. Mais en pire. Il veut tout de moi. Et toi? Toi. Tu me donnes l'illusion de la liberté. Célestin s'assit à côté de lui. Le cœur déchiré entre la rage et la tendresse. Alors pourquoi me présenter à lui? Pour me rabaisser. Ou pour te punir toi-même? Nicolas posa son verre. Sa main effleurant la cuisse de Célestin sous la serviette. Pour te tester. Pour voir si tu partirais. Le baiser qui suivit fut un ouragan, lèvres affamées. Corps se heurtant avec une urgence désespérée. Sur les draps froissés. Ils se perdirent l'un dans l'autre. Chaque caresse un aveu muet. Chaque gémissement une prière pour un miracle. Nicolas murmurait des « je t'aime » entre deux souffles. Des mots qu'il n'avait jamais prononcés auparavant. Et Célestin les buvait comme un élixir. Oubliant un instant la trahison qui planait. Mais le matin apporta la lucidité. Au petit déjeuner. Sur la terrasse face au lever de soleil sur les Invalides. Nicolas reprit son masque d'insouciance. Ce soir, on dîne avec Théo. Ça sera fun. Célestin hocha la tête.
Un sourire forcé aux lèvres. Mais intérieurement, une tempête se levait. Il savait que ce dîner serait le point de non-retour, une arène où les jalousies se déchaîneraient. Où les masques tomberaient. Et où leur amour, fragile comme un vitrail gothique, risquait de se briser irrémédiablement. Les jours suivants furent un tourbillon. Célestin plongea dans son travail à la galerie, organisant une exposition sur l'art queer des années 80. Des toiles vibrantes de Keith Haring et Jean-Michel Basquiat qui hurlaient la liberté sexuelle au visage du monde. Chaque coup de pinceau sur ses œuvres lui rappelait sa propre quête, aimer sans chaîne. Dans une France où les mariages gays étaient célébrés depuis 2013. Mais où les cœurs restaient prisonniers de peurs ancestrales. Nicolas, de son côté, multipliait les textos ambigus, pense à toi sous la douche. Suivi de silence radio. Puis d'invitations impromptues à des bars branchés du canal Saint-Martin. Où il dansait collé serré sous des néons roses. Ignorant les regards curieux. Le dîner avec Théo eut lieu dans un restaurant italien caché derrière l'Opéra Garnier. Un lieu aux murs tapissés de photos jaunies de Fellini et aux bougies vacillantes qui dansaient comme des âmes en peine. Théo était tel que décrit, 30 ans. Cheveux châtains en bataille. Yeux verts pétillants d'une intelligence acérée. Et un rire qui désarmait. Journaliste freelance pour Le Monde. Il parlait avec passion de politique LGBTQ+, et de droits humains. Ses mains gesticulant comme celles d'un orateur antique. Célestin le trouva immédiatement attachant au trop. Peut-être. Ils rirent ensemble d'anecdotes sur des vernissages ratés. Échangèrent des regards complices sur la superficialité des élites parisiennes. Nicolas observait. Son vin rouge à moitié bu. Son sourire figé comme un masque vénitien. Vous deux. Vous pourriez ouvrir une galerie ensemble. Lança-t-il d'un ton faussement léger. Mais ses yeux trahissaient la tempête. Théo, inconscient ou pas, posa une main sur le bras de Célestin, dis-moi. Célestin. As-tu vu l'expo sur Mapplethorpe au centre Pompidou? C'est du feu pur. Célestin acquiesça. Enthousiaste? Et pendant un instant, le monde se rétrécit à leur bulle. Excluant Nicolas. La soirée dégénéra subtilement. Au dessert, Nicolas se leva pour un appel urgent. Laissant Célestin était au seul. Il est possessif. Hein, murmura Théo avec un clin d'œil. Mais toi, tu mérites mieux qu'un homme qui te voit comme un trophée. Célestin rougit. Touché par la franchise. Mais son cœur saignait pour Nicolas. Cet homme brisé qui feignait l'invincibilité. Quand Nicolas revint, son regard était d'acier, prêt à rentrer. Mon cœur? Mon cœur sonnait comme une revendication. Une chaîne invisible. Dans le taxi du retour, le silence était assourdissant. Puis, d'une voix basse, Nicolas explosa, tu l'as regardé comme si tu le voulais déjà au lit. Célestin sursauta. Et toi? Tu m'as présenté à lui comme un jouet. Un passe-temps? C'est ça que je suis. Nicolas agrippa son poignet. Trop fort. Parce que je te teste. Parce que si tu pars avec lui, au moins je saurai que tu n'es pas accroché à mes chaînes. Les larmes montèrent aux yeux de Célestin. Tes chaînes? Ce sont tes peurs. Nicolas. Ta jalousie qui nous étouffe. Ils rentrèrent. Et cette nuit-là, l'amour fut guerre, étreinte violente. Mots crus murmurés entre deux baisers. Corps se battant pour la suprématie émotionnelle. Au lever du jour, épuisés, ils s'endormirent enlacés. Mais Célestin savait que la fissure s'élargissait. Théo avait allumé une mèche, la trahison couvait.
prête à embraser tout. Les semaines suivantes furent un balai précaire sur le fil du rasoir. Célestin oscillait entre la galerie, où les couleurs explosives des toiles cuir lui offraient un exutoire, et les appels de Nicolas. Mi-supplication mi-ordre, qui le ramenait inexorablement dans le tourbillon. Paris, avec ses avenues haussmanniennes bordées de marronniers en fleurs et ses marchés aux puces de Saint-Ouen regorgeant de reliques amoureuses, devenait le témoin muet de leur passion toxique. Célestin se surprenait à errer seul le long des quais, jetant des cailloux dans la Seine comme des vœux brisés, se demandant si l'amour valait ce prix. Un après-midi pluvieux, alors qu'il triait des catalogues dans la réserve humide de la galerie, son téléphone vibra. Un message de Théo, café? Besoin de parler art sans filtre. Célestin hésita, le cœur battant. Refuser serait lâcheté, accepter trahison potentielle. Il opta pour le milieu, un thé rapide aux fleurs. Ce café légendaire où Sartre avait disséqué l'existentialisme. Théo l'attendait sous les auvents verts, un carnet de notes à la main, son sourire éclatant comme un rayon de soleil perçant les nuages. Tu as l'air fatigué, observa Théil en commandant 2 expressos serrés. Nicolas te pompe l'air. Célestin rit jaune, remuant sa cuillère dans la tasse fumante. Il est compliqué. Comme un Monet, beau de loin, tourmenté de près. Théo hocha la tête, ses yeux verts plongeant dans ceux de Célestin avec une intensité désarmante. Je le connais depuis l'université. À Lyon, on partageait un appart sordide près de la Pardieu. Il était déjà comme ça, conquérant en surface, désert en dedans. Mais toi, tu as une lumière qu'il ne mérite pas d'éteindre. Les mots étaient un baume. Et pour la première fois depuis des semaines, Célestin se sentit vraiment vu. Non comme un accessoire, mais comme un être entier. Leur conversation dévia vers l'art, Théo passionné par les photographes comme Duccio di Buoninsegna revisité par des queers contemporains. Célestin évoquant ses rêves d'exposition personnelle sur l'identité fluide. Quand ils se séparèrent, 1 heure plus tard, Théo posa une main légère sur son épaule, si tu as besoin d'un ami. Je suis là. S'enchaîne. Célestin rentra chez lui, un petit studio dans le 11e. Avec vue sur un mur de lierre et des livres empilés comme des tours de Babel, le cœur gonflé d'une chaleur nouvelle. Mais coupable. Nicolas l'attendait, adossé à la porte, un bouquet de roses thé à la main. Où étais-tu? Demanda-t-il. La voix mielleuse mais les mâchoires serrées. Célestin hésita. Puis à voix, au Flore. Avec Théo. Le bouquet tomba au sol. Pétales épars comme des éclats de verre. Avec lui? Après tout? Nicolas s'avança, son corps imposant envahissant l'espace exigu. Tu te moques de moi? Je t'ai présenté à lui pour qu'il voie que tu es à moi. Pas pour que tu deviennes son prochain caprice. La jalousie suintait de chaque pore. Un poison qui tordait ses traits habituellement ciselés. Célestin recula contre le mur, les larmes aux yeux. À toi. Tu m'as dit que j'étais un passe-temps. Un divertissement pour tes soirées vides. Et maintenant? Tu gémis comme un amant spolié? Nicolas le plaqua contre le plâtre froid, ses lèvres écrasant celles de Célestin dans un baiser punitif. Parce que tu le es devenu plus que ça. Idiot. Tu es dans ma peau. Dans mes rêves. Et l'idée de toi avec lui. Ça me tue. Ils basculèrent sur le lit étroit. Vêtements arrachés dans la fureur. Corps se heurtant avec une violence qui frôlait la haine.
Nicolas mordait. Griffait. Marquait comme pour graver son territoire. Et Célestin, entre douleur et extase, criait des vérités qu'il avait tues, tu me détruis. Nicolas, ta jalousie est une prison. Pas un amour. L'orgasme les laissa pantelants, enlacés dans les draps trempés de sueur. Nicolas pleura alors. Pour la première fois. Ses épaules secouées de sanglots muets. J'ai peur. Célestin. Peur de t'aimer vraiment. Parce que l'amour, pour moi, c'est la perte. Mon père est parti. Ma mère s'est fanée. Et Théo? Il a été le premier à me briser. En me quittant pour un autre. Célestin caressa ses cheveux. Le cœur fendu. Alors laisse-moi t'aimer sans peur. Mais arrête de me tester. De me rabaisser. Sinon, je partirai pour de bon. Le fragile armistice tint quelques jours. Ils se promenèrent main dans la main aux Tuileries. Sous les marronniers en cascade de fleurs roses. Se racontant des histoires d'enfance comme pour rebâtir des ponts. Nicolas organisa un dîner surprise dans un petit restaurant provençal du Marais. Avec des daubes et des calissons qui rappelaient les racines de Célestin. Pour nous réconcilier, murmura-t-il en servant le vin rosé de Provence. Célestin sourit. Ému. Et pour un instant, Paris redevint leur jardin secret, la tour Eiffel clignotant au loin comme un phare d'espoir. Les rires des passants se mêlant à leurs murmures. Mais la trahison guettait. Tapis dans l'ombre. Une semaine plus tard, lors d'une soirée de gala à l'hôtel de ville, Nicolas y était invité pour un fonds d'investissement en art. Célestin fut convié comme accompagnateur. Vêtu d'un smoking slim qui soulignait sa silhouette élancée. Il se sentait invincible à son bras. La salle au lustre de cristal bruissait de conversations feutrées. De rires forcés et de regards en coin sur les couples non conventionnels. Célestin, habitué aux cercles artistiques plus libres, se sentait comme un intrus dans ce bal masqué des élites. Théo était là. Bien sûr. En tant que journaliste couvrant l'événement. Il s'approcha, champagne en main, et salua Nicolas d'une accolade froide avant de se tourner vers Célestin. « Tu rayonnes ce soir ?» dit-il. Ses yeux pétillants. Ils discutèrent brièvement d'une œuvre mise aux enchères, un portrait homoérotique de Tom de Finlande, et rirent d'une blague sur les conservateurs coincés. Nicolas, à quelques pas, conversait avec un mécène. Mais son regard revenait sans cesse. Comme un faucon guettant sa proie. Puis, le drame éclata. Un serveur trébucha, renversant une coupe sur la robe d'une invitée influente. Et dans la confusion, Théo posa instinctivement une main sur le dos de Célestin pour l'écarter. Un geste anodin. Fraternel. Mais Nicolas le vit. Et son visage se ferma comme une porte de cachot. Il traversa la salle en trois enjambées. Empoignant le bras de Théo. Touche-le encore. Et je te brise. Siffla-t-il. Assez bas pour que seuls eux trois entendent. Les invités proches se turent. L'air chargé d'électricité. Théo pâlit. Mais riposta avec calme, calme-toi. Nico. C'est ton propre poison qui te ronge. Pas moi. Célestin se libéra. Le cœur cognant. Nicolas. Arrête. Tu te ridiculises. Mais Nicolas. Les yeux fous. Se tourna vers lui, ridicule. C'est toi qui flirtes sous mon nez. Après tout ce que j'ai fait pour toi. La salle entière sembla retenir son souffle.
Célestin. Humilié? Sentit les larmes monter. Ce que tu as fait? Me traiter comme un jouet. Me jeter à Théo comme un os à ronger? Et maintenant? Cette scène. Pourquoi? Ta jalousie maladive. Nicolas recula. Le visage blême. Réalisant trop tard le spectacle. Théo murmura un désolé et s'éloigna. Laissant Célestin face à l'homme qu'il aimait ou croyait aimer. Ils quittèrent la soirée en silence. Le trajet en voiture un enfer de reproches tue. Chez Nicolas. L'explosion fut inévitable. Tu l'as choisi. Avoue-le. Lui et sa liberté sans attache, hurla Nicolas. Jetant son verre contre le mur. Où il éclata en mille éclats. Célestin. Les poings serrés. Riposta, non. C'est toi qui m'as forcé à le voir comme une issue. Parce que tu refuses d'aimer vraiment. Tu me veux à toi. Mais pas assez pour me garder avec tendresse. La nuit fut une veillée d'armes, reproches. Pleurs. Étreintes avortées. Au matin. Célestin fit ses valises. J'ai besoin d'espace. Pour réfléchir si cet amour vaut la destruction. Nicolas. Effondré sur le sol. Le supplia, ne pars pas. Je changerai. Je te jure. Mais Célestin. Le cœur en lambeaux. Franchit la porte. Descendant les escaliers haussmanniens comme un condamné vers l'inconnu. Les jours qui suivirent furent un brouillard. Célestin se réfugia dans son studio. Noyant sa peine dans des esquisses frénétiques, portrait de Nicolas tourmenté. De Théo comme un ange gardien. De lui-même brisé en mille reflets. La galerie devint son sanctuaire. Où les collègues, sentant son tourment, lui offraient café et silence complice. Théo envoya un message, si tu veux parler. Je suis là. Pas comme rival. Comme ami. Célestin répondit par un merci laconique. Trop épuisé pour plus. Nicolas. De son côté. Sombra. Ses collègues notèrent son humeur erratique. Ses erreurs en bourse qui coûtaient cher. Il errait la nuit dans les rues de Pigalle. Hanté par les boîtes gays où il avait autrefois chassé sans attache. Réalisant que sans Célestin, ces lieux étaient vides. Une semaine après la rupture, il apparut à la galerie. Les traits tirés. Un bouquet de lavande de Provence à la main. Pardonne-moi. Dit-il simplement. La voix brisée. Célestin. Derrière le comptoir. Sentit son monde vaciller. Pas ici. Pas comme ça. Ils se retrouvèrent dans un parc discret du 5e. Sous les ombrages des arènes de Lutèce. Vestige romain où les amours interdits avaient jadis fleuri. Nicolas parla pendant des heures, de sa peur viscérale de l'abandon. Hérité d'un divorce parental traumatique, de sa jalousie comme un bouclier contre la vulnérabilité, de Théo. Non pas un rival, mais un fantôme qu'il projetait sur Célestin pour se punir. Tu n'es pas un passe-temps. Tu es mon salut. Et je t'ai presque perdu par ma faute. Célestin écouta. Les larmes coulant. Et murmura, alors prouve-le. Pas avec des mots. Avec des actes. Laisse-moi respirer. Mais reste. Leur réconciliation fut timide, dîner simple dans des brasseries ouvrières. Promenade sans but le long du canal de l'Ourcq. Où les péniches paresseuses inspiraient une paix nouvelle. Nicolas consulta un thérapeute. Un homme sage du quartier latin spécialisé dans les traumas queer. Et commença à dénouer ses nœuds intérieurs. Célestin.
Encouragé. Organisa une petite expo privée pour eux deux, des photos intimes de leur histoire. Anonyme mais chargé d'émotions. Pourtant, la trahison n'était pas exorcisée. Un soir, lors d'une fête dans une galerie rivale, Théo réapparut, invitant Célestin à danser sur une piste improvisée sous des guirlandes lumineuses. Nicolas, présent mais distant, observa sans intervenir un test pour lui-même. Mais quand Théo murmura à l'oreille de Célestin « Tu mérites le meilleur », et que ce dernier rit sans malice, la vieille bête se réveilla. Plus tard, dans la nuit, Nicolas accusa « Il te veut encore. » Et toi, Célestin? Las, répondit « C'est toi que je veux. » Mais si tu doutes encore, c'est toi qui nous trahis. La faille s'élargit, menaçant l'édifice fragile. Célestin se demanda si l'amour pouvait survivre à tant de tempêtes. Ou si Paris, avec ses amours légendaires mais éphémères, les condamnerait à l'oubli. L'été s'installa sur Paris comme un amant capricieux, journées étouffantes où l'asphalte fondait sous les talons. Nuits tièdes où les terrasses débordaient de rire et de vin blanc frais. Célestin et Nicolas naviguaient ce chaudron avec une prudence nouvelle. Leurs étreintes plus tendres. Leur silence plus profond. Ils louèrent un petit bateau sur la Seine pour une escapade. Voguant paresseusement sous les ponts fleuris. Où les saules pleureurs effleuraient l'eau comme des doigts amoureux. Regarde, dit Nicolas en pointant une hirondelle filant au-dessus des flots. Comme nous, fragile. Mais libre. Célestin sourit. La tête sur son épaule. Croyant presque à cette métaphore. Mais la jalousie de Nicolas, cette hydre aux têtes multiples, repoussait sans cesse. Elle surgissait dans les détails, un like sur Instagram de Théo à une photo de Célestin lors d'un vernissage, un appel manqué d'un collègue masculin à la galerie, même un regard trop long d'un barista au comptoir d'un café du Palais Royal. Tu es parano, reprochait Célestin doucement. Mais chaque fois, la graine du doute germait. Nicolas, en thérapie, progressait, il apprenait à nommer ses peurs. À les affronter comme un boxeur ses ombres. C'est l'héritage de mon père, confiait-il lors de leur veillée sur le balcon, fumant une cigarette roulée en écoutant les klaxons lointains. Il battait ma mère pour un rien. Et moi. Je jure de ne pas répéter ça. Célestin l'écoutait. Le cœur serré. Dessinant mentalement des portraits de cet homme blessé, Nicolas enfant. Courant dans les vignes lyonnaises, adolescent. Premier baiser volé dans une ruelle sombre, adulte. Barricadé derrière ses ambitions. Leur amour. Dans ces moments, frôlait le sublime, nuit où ils cuisinaient ensemble des ratatouilles provençales. Riant des échecs culinaires, matin où Nicolas lisait du Proust à voix haute. Sa voix grave enveloppant Célestin comme un cocon. À la recherche du temps perdu. Ironisait Célestin. Mais on l'a trouvé. Non. Nicolas hochait la tête. Mais ses yeux trahissaient le doute. La trahison frappa sans avertissement. Comme un orage d'été sur la côte d'Azur. C'était lors de la Pride parisienne. Ce carnaval arc-en-ciel qui transformait les Champs-Élysées en fleuve de couleurs et de revendications. Célestin. Bénévole à la galerie pour un stand artistique. S'était fondu dans la foule, drapeau flottant. Musique techno pulsant. Corps enlacés dans une célébration collective de l'amour libre. Nicolas était venu le rejoindre. Son tailleur chic détonnant parmi les tenues excentriques. Mais son sourire fier quand il prit la main de Célestin dissipa les tensions. Théo était là aussi. En reporté pour un article sur la visibilité queer. Il s'approcha, micro en main.
Pour une interview improvisée. Célestin. En tant qu'artiste, comment vois-tu l'évolution des représentations gays en France? La question était professionnelle. Mais le ton complice. Célestin répondit avec passion, évoquant des figures comme Pierre et Gilles. Ces photographes qui avaient sublimé l'homosexualité en icône pop. La foule applaudit. Et Théo, enthousiaste, serra Célestin dans ses bras un hug fraternel. Capturé par des smartphones environnants. Nicolas, à l'écart, vit la scène comme un coup de feu. Plus tard, alors que la parade s'essoufflait et que les chars disco s'éloignaient vers la Concorde, il confronta Célestin dans une ruelle transversale. Loin du tumulte. Tu l'as laissé te toucher. Devant tout le monde. Sa voix était un grondement. Les poings serrés. Célestin. Encore imprégné de l'euphorie collective. Ris d'abord, c'était une étreinte amicale. Nicolas. À la Pride. On célèbre l'amour. Pas la possession. Mais Nicolas explosa, amical? Je t'ai vu rougir. Tu le veux. Avoue-le. Comme un traître dans notre lit. Les mots traître résonnèrent comme une gifle. Célestin recula. Le monde arc-en-ciel virant au gris. Traître. C'est toi qui m'as présenté à lui. Toi qui m'as rabaissé comme un divertissement jetable. Et maintenant? Tu m'accuses parce que je respire librement? Nicolas avança, le plaquant contre un mur tagué de cœurs brisés. Parce que je t'aime. Bordel. Et l'amour? C'est exclusif. Pas ce cirque où tu flirtes avec mon passé. Leur visage était si proche que Célestin sentait le souffle chaud de la rage. Mêlé à l'odeur familière de son aftershave boisé. La dispute attira des regards curieux des passants. Mais Célestin s'en moqua. Ton amour est une cage. Nicolas. Doré. Peut-être. Mais une cage. Et si tu continues? Je briserai les barreaux moi-même. Il se dégagea. Courant presque vers le métro. Laissant Nicolas seul au milieu des confettis piétinés. Cette nuit-là, Célestin ne rentra pas. Il se réfugia chez un ami artiste du XXe. Dormant sur un futon inconfortable. Hanté par des rêves où Paris s'effondrait en ruines romaines. Le lendemain, Nicolas bombarda son téléphone de messages, excuses larmoyantes. Promesses de changement. Même une photo de deux lors d'une balade à Versailles. Figé dans un bonheur éphémère. Célestin répondit enfin, j'ai besoin de temps. Vraiment cette fois. Les jours devinrent semaines. Il plongea dans son travail. Finalisant l'exposition queer qui ouvrait bientôt au Marais, des sculptures de corps entrelacés en résine translucide. Des peintures où l'amour gay se mêlait à la mythologie française. Inspiré des amours de Verlaine et Rimbaud. Théo couvrit l'événement pour son journal. Écrivant un article élogieux qui fit salle comble. Lors du vernissage. L'air était chargé d'encens et de parfums chics. De conversations animées sur l'identité fluide et les luttes persistantes contre l'homophobie rurale. Célestin. En chemise blanche ouverte sur un collier de perles provençales. Circulait parmi les invités comme un poisson dans l'eau. Nicolas n'était pas invité ou une décision délibérée pour guérir mais il apparut à la dernière minute. Bouquet de lys blanc à la main. Son costume froissé trahissant des nuits blanches. Je suis venu pour toi. Murmura-t-il à l'oreille de Célestin. Ignorant les regards. Pas pour surveiller. Pour soutenir. Célestin. Ému malgré lui. L'entraîna dans une salle annexe. Loin des flashs.
Pourquoi maintenant? Nicolas avala sa salive. Parce que sans toi, Paris est un désert. Et ma jalousie, c'est ma trahison à moi. J'ai vu Théo ici. Et au lieu de hurler, j'ai applaudi son article. Parce que je veux être l'homme qui te mérite. Les larmes coulèrent. Et ils s'embrassèrent doucement. Un baiser de rédemption au milieu d'étoiles vibrantes. Mais le destin, ce farceur cruel, réservait un coup bas. Le lendemain, un email anonyme atterrit dans la boîte de Célestin, des photos volées de Nicolas. Enlacé avec un inconnu dans un bar de Lyon lors d'un voyage d'affaires récent. Ton amour exclusif. Ironisait le message. Signé d'un pseudo-vengeur. Célestin sentit le sol se dérober. Était-ce Théo? Un collègue jaloux? Ou pire? Un coup monté par Nicolas lui-même pour tester les limites? Il confronta Nicolas ce soir-là. Dans l'appartement surplombant la Seine. Où les lumières de la ville dansaient comme des lucioles moqueuses. Explique ça, hurla-t-il. Projetant son téléphone sur la table. Nicolas pâlit. Examinant les images granuleuses. C'était il y a des mois. Avant nous. Une erreur d'ivresse. Rien de plus. Je te jure. Mais Célestin. Le cœur en cendres. Secoua la tête. Des mois? Et tu ne m'as rien dit? Tu parles d'exclusivité. Mais tu caches tes fantômes. Comment te faire confiance maintenant? La dispute fut titanesque, objet renversé. Voix brisée. Aveux arrachés comme des dents. Nicolas admit, j'avais peur que ça te repousse. Peur de ne pas être assez pour toi. Célestin. Effondré sur le sol. Murmura, c'est cette peur qui nous tue. Et si la trahison était mutuelle? La mienne en doutant. La tienne en taisant. Ils passèrent la nuit à disséquer leurs plaies. Nus non seulement de corps mais d'âme. Cherchant un fil pour recoudre le tissu déchiré. Au lever du soleil. Un semblant de paix émergea. Nicolas promit transparence totale, accès à ses mets. Thérapie conjointe. Célestin accepta. Mais avec une clause, plus de tests. Plus de jalousie comme bouclier. Ou c'est fini. Leur amour. Vacciné par le feu. Sembla renaître. Plus résilie. Ils partirent en week-end à Marseille. Ville natale de Célestin. Marchant sur la corniche sous le Mistral. Mangeant des bouillabaisse face à la mer turquoise. Là. Loin de Paris et de ses intrigues. Nicolas murmura enfin, épouse-moi. Pas pour posséder. Pour partager. Célestin. Ébloui par le soleil couchant. Hésita puis sourit, oui. Mais lentement. À notre rythme. Le bonheur. Fragile joyau. Scintillait à nouveau. Pourtant. Au fond de lui. Célestin pressentait que les ombres n'étaient pas vaincues ou seulement endormies. L'automne enveloppa Paris d'un manteau ocre et roux. Les feuilles des marronniers tombant comme des confettis mélancoliques sur les trottoirs du Luxembourg. Célestin et Nicolas. Fortifiés par leur week-end marseillais. Entamèrent une nouvelle ère, thérapie de couple chez une psychologue queer du 6e arrondissement. Une femme aux cheveux courts teints en bleu et au regard perçant qui disséquait leur dynamique avec la précision d'un scalpel. La jalousie n'est pas amour. C'est peur. Répétait-elle. Et Nicolas hochait la tête, notant frénétiquement dans un carnet de Moleskine. Célestin. Plus réservé. Apprenait à exprimer ses besoins sans crainte de rejet.
Leur quotidien prit des teintes douces, matin où Nicolas préparait des croissants chauds du boulanger d'en bas. Soirée à regarder des films de Xavier Dolan sur le canapé usé. Corps emmêlés sous une couverture en laine. Célestin lança son projet personnel, une série de portraits photographiques sur des couples gays parisiens. Capturant leur vulnérabilité dans des lieux iconiques, un baiser sous la pluie au pont des Arts. Une confidence dans les catacombes sombres. Nicolas posa pour l'un d'eux. Nu contre un mur tagué du canal. Vulnérable et magnifique. Un aveu visuel de sa reddition. Théo, distant mais bienveillant, devint un allié inattendu. Lors d'un dîner informel dans un bistrot du Bastille, il confia à Célestin: « J'ai toujours aimé Nico. Mais comme un frère turbulent. Et toi? Tu l'as changé. Ne lâche pas. » Nicolas, présent, leva son verre, à l'amitié qui guérit les jalousies. Le toast, c'est là une trêve. Et pour la première fois, Célestin vit Nicolas rire sans ombre. Ses épaules se détendant comme sous un poids envolé. Pourtant, le chaos trahau-couvait. Nourri par les failles invisibles. L'exposition de Célestin. Amours invisibles, ouvrait au cœur du Marais. Dans une galerie voûtée aux murs de pierre apparente. Transformée en sanctuaire laïque. Les invitations partirent, amis. Critiques. Même la presse nationale. Nicolas, fier, aida aux préparatifs. Accrochant les cadres avec une tendresse maladroite. Ça va cartonner, murmura-t-il en embrassant la nuque de Célestin. Occupé à ajuster un spot lumineux. La nuit de l'ouverture fut magique, foule danse. Champagne qui pétillait comme des étoiles filantes. Murmures admiratifs sur les images qui capturaient les sens queer de Paris aux tendresses volées dans le métro bondé. Regards complices aux terrasses de café. Célestin circulait. Rayonnant en chemise de lin blanc. Saluant les invités. Nicolas, en retrait, observait avec un mélange de fierté et d'appréhension résiduelle. Théo arriva tard. En compagnie d'un bel inconnu, un photographe suédois nommé Lucas. Aux yeux clairs et au sourire timide. Félicitations, dit Théo en serrant Célestin dans ses bras. Avant de présenter Lucas, il adore ton travail. On a discuté des heures de tes influences. La conversation s'engagea naturellement, Lucas. Passionné par la lumière nordique appliquée à l'érotisme urbain. Complimenta les choix de Célestin avec une sincérité désarmante. Ils rirent d'anecdotes sur des shootings ratés sous la neige de Stockholm. Et Célestin, grisé par le succès, se surprit à flirter innocemment un toucher d'épaule. Un regard prolongé. Nicolas, de l'autre côté de la salle, vit la scène comme un écho cruel de la Pride. L'hydre se réveilla. Ses crocs aiguisés par les mois de thérapie inachevée. Au milieu de la nuit, alors que les invités s'égaillaient vers des afters branchés, Nicolas attira Célestin dans les coulisses. Une réserve encombrée de toiles emballées. « Qu'est-ce que c'est que ça ?» grogna-t-il. La voix basse mais vibrante de fureur. Célestin cligna des yeux. Surpris. Quoi? Le vernissage? Nicolas secoua la tête. Les poings tremblants. Toi et ce Suédois. Tu le dévores des yeux. Comme si je n'existais pas. Célestin sentit la bile monter. Lucas? C'est une conversation professionnelle. Tu délires encore? La dispute enflamma l'air confiné, reproches fusant comme des flèches. Voix montant malgré les murs épais. Tu m'as promis de changer, cria Célestin. Les larmes aux yeux. Et toi? Tu promets la liberté.
Mais au premier regard innocent. Tu exploses comme un gamin. Nicolas. Acculé. Lâcha la bombe, parce que je sais ce que c'est. Comme avec Théo. Au début. Tu commences par des mots. Et ça finit au lit. Célestin recula, heurtant une pile de cadres qui s'effondra dans un fracas. Théo? Tu reviens là-dessus? Après tout ce qu'on a traversé? Tu me vois encore comme ton passe-temps volé. Dehors. La fête continuait. Ignorant le drame. Mais Théo, sentant le malaise, frappa à la porte. Tout va bien? Nicolas, rouge de honte et de rage, ouvrit d'un geste brusque. Non. Rien ne va. Parce que ton ami ici me trompe avec des blondins nordiques. Théo pâlit. Mais intervint calmement, Nico. Arrête. C'est ta peur qui parle. Pas la réalité. Laisse Célestin respirer. Ou tu le perdras pour de bon. Nicolas se tourna vers lui. Les yeux fous, toi? Le grand sauveur? C'est toi qui as commencé. En le draguant sous mon nez. Le chaos s'amplifia, Théo riposta par des vérités crues sur le passé toxique de Nicolas. Célestin hurla pour qu'il se taise. Et bientôt. Des invités curieux s'attroupèrent. Un critique influent murmura, drame personnel ou performance artistique? L'humiliation culmina quand Nicolas, dans un geste désespéré, brisa un cadre photo, celui de leur propre portrait. Le verre volant en éclats comme leur illusion de stabilité. Célestin, le cœur brisé, s'effondra à genoux parmi les débris. Assez. C'est fini. Ta jalousie nous a trahis tous les deux. Nicolas, horrifié par son acte, s'agenouilla à son tour, ramassant les morceaux coupants. Pardonne-moi. Je ne sais pas aimer sans détruire. Les larmes coulaient. Et pour la première fois, Célestin vit non l'homme possessif, mais l'enfant blessé. Théo s'éclipsa discrètement, laissant l'espace au couple effondré. Les invités se dispersèrent. La magie de la soirée ternie par ce spectacle cru. Ils rentrèrent en taxi silencieux. Les éclats de verre dans un sac plastique comme un talisman maudit. Chez eux. La nuit fut une purge, aveux exhaustif. Pleurs cathartiques. Corps se cherchant dans l'obscurité pour se rappeler pourquoi il luttait. Nicolas confessa, j'ai saboté ce soir parce que ton succès me terrifie. Et si tu n'avais plus besoin de moi? Célestin, enlacé contre lui, murmura, besoin. Non. Amour? Oui. Mais l'amour guérit. Il ne blesse pas. Le lendemain, ils annulèrent les engagements pour une retraite forcée, un week-end à Giverny. Chez Monet. Où les nénuphars flottants inspiraient une paix impressionniste. Là, sous les arches de Saule. Ils parlèrent d'avenir, un appartement commun plus grand. Dans le 7e. Avec vue sur la tour Eiffel, des voyages s'enchaînent. Peut-être en Toscane pour des vignes et des amours païennes, et surtout, un engagement solennel contre la jalousie. Scellé par un tatouage discret, un cœur brisé recomposé. Sur leur poignet. De retour à Paris. La cicatrice persistait. Mais l'espoir fleurissait. Célestin publia un article sur l'exposition, transformant le drame en réflexion artistique sur la vulnérabilité queer. Nicolas, humble, l'accompagna à une session de groupe pour conjoints jaloux, où des histoires similaires les réconfortèrent. Théo envoya une carte, à votre résilience. Amis pour toujours. Pourtant.
Au cœur de cette renaissance, une ombre planait, l'email anonyme des photos. Célestin, fouillant discrètement, découvrit qu'il provenait d'un ex de Nicolas. Un amant est conduit de Lyon cherchant vengeance. Confronté. Nicolas pleura, je l'ai bloqué il y a des mois. C'était avant toi. Je te le jure. La révélation. Au lieu de briser. Unis, ils signalèrent l'harcèlement, transformant la trahison externe en force commune. L'hiver approcha, avec ses premières neiges saupoudrant le Sacré-Cœur comme du sucre glace. Célestin et Nicolas, marchant main dans la main sur la butte, se sentaient enfin ancrés au non dans la possession, mais dans la compassion mutuelle. Tu m'as vu comme un passe-temps, rappela doucement Célestin un soir, sous les lumières de Noël. Nicolas s'arrêta, le serra fort, et j'ai été jaloux parce que tu es devenu mon tout. Pardonne-moi d'avoir tant tardé à le voir. Leur amour, forgé au feu des conflits, brillait d'une lumière nouvelle humaine. Imparfaite, profondément romantique. Le nouvel an frappa Paris comme une symphonie éclatante, feux d'artifice illuminant la tour Eiffel en un balai d'or et d'argent. Rires cascadant des terrasses enguirlandées. Et l'air chargé d'un espoir effervescent. Célestin et Nicolas l'accueillirent sur le toit de leur futur appartement du 7e. Une mansarde aux poutres apparentes qu'il venait de signer. Avec vue sur les Invalides enneigées. Une bouteille de champagne millésimée pétillait. Et entre deux toasts, Nicolas glissa une bague simple or blanc gravée d'un pour toujours. S'enchaîne beau doigt de Célestin. Pas un mariage demain, précisa-t-il. Les yeux brillants. Mais un engagement. Aujourd'hui. Et chaque jour. Célestin, ému jusqu'aux larmes, accepta, scellant le vœu d'un baiser salé par l'émotion. La ville en bas, avec ses lumières dansantes, semblait applaudir leur victoire sur les tempêtes. Les mois hivernaux furent un cocon, aménagement du nid. Avec des toiles de Célestin accrochées au mur blanc. Des vinyles de jazz que Nicolas collectionnait depuis Lyon. Et un lit king size où leur corps trouvait enfin la paix. La jalousie de Nicolas, muselée par la thérapie et l'amour inconditionnel, ne surgissait plus qu'en écho fugace, vite dissipé par des conversations ouvertes. Le printemps ramena les cerisiers en fleurs le long de la Seine. Et avec lui, une opportunité, une résidence artistique à Berlin pour Célestin. 3 mois dans un atelier berlinois pour explorer l'art queer post-mur. Nicolas, jadis, aurait paniqué, maintenant. Il encouragea, va. Vol. Et reviens-moi entier. Les adieux à l'aéroport d'Orly furent tendres, étreintes prolongées. Promesses chuchotées. Et un je t'aime qui sonnait vrai. Sans ombre. Berlin fut une révélation pour Célestin, nuit techno dans les clubs de Kreuzberg. Où les corps dansaient sans jugement, journée à croquer des portraits de migrants LGBTQ+, fuyant l'homophobie européenne, et appel quotidien à Nicolas. Où il partageait non seulement les manques, mais les joies solitaires. Nicolas, seul à Paris, affronta ses démons, un voyage à Lyon pour confronter son passé. Visitant la maison familiale vide. Pardonnant enfin à l'enfant qu'il avait été. Théo, en ami fidèle, l'accompagna à une expo sur l'histoire gay lyonnaise, transformant les fantômes en alliés. La trahison ultime, cependant, ne vint pas de l'extérieur, mais d'un choix intérieur. Au cœur de l'été, lors d'une fête berlinoise sous les étoiles artificielles d'un warehouse reconverti, Célestin rencontra Lucas à nouveau, le photographe suédois de l'exposition. Une danse innocente.
Un flirt léger né de la liberté noctambule. Et soudain. Un baiser volé dans l'ombre d'un pilier. Pas plus, un moment d'égarement. Un test inconscient de sa propre fidélité face à l'absence. Mais la culpabilité le frappa comme un marteau, image de Nicolas. De leur promesse. De la cage qu'il avait fui. Il confessa tout à Nicolas par visio. Le lendemain. Le visage ravagé. Je t'ai trahi. Pas par amour pour lui. Mais par faiblesse. Pour voir si je pouvais encore être libre sans toi. Nicolas. De l'autre côté de l'écran. Blêmi. Puis pleura au nom de rage. Mais de compréhension. Et moi. Je t'ai poussé là. Avec mes doutes passés. Viens à la maison. On répare ensemble. Pas de cris. Pas d'accusation, juste une humanité brute. Forgée par les épreuves. Célestin écourta son séjour. Rentrant par le premier train via Bruxelles. À la gare de Lyon. Nicolas l'attendait. Bouquet de lavande en main. Et leur étreinte fut un rempart contre le monde. On a tous les deux trahi. Murmura Célestin dans son cou. Moi par jalousie. Toi par doute. Mais l'amour, c'est pardonner l'humain en l'autre. Ils rentrèrent. Et cette nuit-là, leur union fut sacrée, corps et âme se fondant dans une danse lente. Effaçant les cicatrices par des caresses guérisseuses. L'automne suivant vit leur mariage discret, une cérémonie civile à la mairie du 4e. Entouré d'amis intimes, Théo en témoin. Avec Lucas comme invité surprise. Désormais un ami platonique. Pas de lune de miel extravagante. Mais un pèlerinage à Saint-Rémy-de-Provence. Chez Van Gogh. Où les chants de lavande murmurèrent des secrets d'éternité. Célestin exposa une nouvelle série, Chaîne brisée. Des diptyques montrant amour et trahison entrelacés. Inspirés de leur Odyssée. La critique acclama, un hymne humaniste à l'amour queer. Imparfait mais indestructible. Nicolas. Promu dans sa banque mais choisissant des horaires flexibles. Devint mécène discret pour des artistes émergents. Canalisant sa possessivité en soutien généreux. La jalousie? Un souvenir. Une leçon gravée dans leurs tatouages assortis. Théo trouva l'amour avec Lucas. Ironie douce du destin. Et les quatre devinrent un quatuor inséparable. Dînant souvent dans des brasseries du Marais. Riant des tempêtes passées. Des années plus tard. Assis sur leur balcon face à la Seine coulant paisible. Célestin et Nicolas regardaient le soleil se coucher. Leurs mains entrelacées portant les marques du temps. Tu m'as vu comme un passe-temps. Rappela Célestin avec un sourire espiègle. Nicolas rit. L'attirant contre lui. Et j'ai été jaloux parce que tu étais déjà mon destin. Pourquoi avoir attendu si longtemps pour le dire? Leur histoire. Tissée de drame et de rédemption. Devint légende discrète dans les cercles parisiens, un amour gai. Américain dans son intensité dramatique aux conflits épiques. Passion hollywoodienne mais français dans sa nuance. Sa mélancolie élégante. Son humanisme profond. Paris. Témoin éternel. Les bercers de ses lumières. Rappelant que l'amour vrai n'est pas absence de trahison. Mais capacité à renaître des cendres. Et sous la pluie fine d'un soir d'automne. Comme au premier jour sur Montmartre. Ils s'embrassèrent. Le monde entier réduit à ce battement partagé. Fin.